kuhuviia.ee koondab endas üle 5000 jäätme ja kogumispunkti üle Eesti. Lehelt saab vastuse, kuhu viia enda vana teler, vana mööbel või näiteks riided. Siin saime aru, et probleem ei ole mitte selles, et neid kohti ei oleks, vaid probleem oli selles, et see info, kus nad asuvad, mis täpselt seal vastu võetakse, oli pillutatud nagu erinevatele veebilehtedele. Kuhu viia näol on siis tegemist ühe kohaga, kus näidatakse siis kõiki neid kohti korraga. Ja inimene ei pea teadma, mis jäätme liigiga on tegemist. Et see otsing on hästi lihtne, saab kirjutada sinna näiteks pudel. Noh, juba süsteem nagu aitab teda, et kas see on plastikpudel, klaaspudel. Et ta ei pea teadma, et see on taara näiteks, et siis ta peab otsima nagu taara punkti. Jäätmetest vabanemine võib osutuda palju keerulisemaks protsessiks, kui algul arvata võiks. Eriti kui tegu ei ole nii nimetatud tavaprügiga. Et meie meeskond arvab, et inimestes on olemas soov käituda keskkonnasõbralikult ja viia asju ja jäätmeid selleks ette nähtud kohtadesse. Või siis anda asjadele nagu uus elu, et keegi teine saaks kasutada seda diivanit või televiisorit. Ja sellise lihtsa lehega ongi võimalik teha see kõikidele inimestele teostatavaks, et nad ei pea väga palju muretsema ja noh, otsima nagu seda killustatud informatsiooni. kuhuviia.ee Eestvedajad on endale eesmärgiks seadnud muuta eestlaste ja tulevikus kogu Euroopa mõtteviisi prügikäitlemises. Meie soovime omalt poolt seda ideed kanda edasi Eestis ja jäätmete ja asjade ringluses suunamine on nagu üks esimesi samme sellel teel. Et edasi võib juba siis mõelda, kuidas näidata, et kuidas need asjad on tehtud, kes neid kasutavad ja samamoodi saab ka tulevikus võib-olla näidata, et kuidas sellest kokkukogutud prügist on ju tehtud mingi uus toode ja kus seda saab endale osta või kuidas seda saab vahetada.